Tusiibire kurungi twakutangirira eshaaha n'ezagacencwire. Ebiro by'okwezi n'ebiro 22 okwezi n'okwakabiri omwaka n'enkumi ibiri abiri n'etaano Serena Nuwamanya niinyenda ndabe ninkutsya agacencwire agu twatebeekanisa omwebazyo ogu. Nituza kwakiira emitwe y'amakuru tugarukye nago omu bwijwire. Emitwe y'amakuru neekukibwaho. Yeza amaino na Nana Herbal Mouthwash orwanise oburwaire bw'amaino torikwija kwefuuza. Nana gishangwa omuri za pharmacy, drug shops na supermarkets. Rose Foam Mattresses hamwe na Saint Ambrose Institute of Health Sciences. Abatuura omu gomborora ya Kariro nibetombeitira abeebembezi ahabw'obuheereza bubi omuri Lyantonde disiturikiti. Tutambura orugyendo ruhango nga tunoonya amazzi, oluusi omarayo esaawa esaawa nga satu namba ng'onoonya amazzi. Miriyoni nshanju kukoresibwa omu kuhunduuza oruguuto rwa kiromitazi 15 omuri Kagadi. Twakuba nitubaasa kukora heavy grading. Abahairwe kontrakiti kwombeka ebyombeko bibiri ahari Mbarara Regional Referral Hospital bahairwe okwezi kumwe okumariiriza omurimo ogu. What you're supposed to do and you have a schedule of how to deliver that work. Emitwe y'amakuru yaaba neekukibwaho. Yeza amaino na Nana Herbal Mouthwash orwanise oburwaire bw'amaino torikwija kwefuuza. Nana gishangwa omuri za pharmacy, drug shops na supermarkets. Rose Foam Mattresses hamwe na Saint Ambrose Institute of Health Sciences. Amakuru omu bwijwire abatuura omu gomborora eya Kariro omu disiturikiti eya Lyantonde nibetomboitira abeebembezi okubeebwa omu buheereza bwona. Okwetomboitwa kw'abatuura nikwijaho bwanyima y'okumara obwire baine eibura ry'amaizi kandi aba bakeeterera enduuru baburwa kuhwerwa. Abatuura omu gomborora ya Karero omu disiturikiti ya Lyantonde baine okwerarikirira okwija kukwatwa endwara ezirikuraba omu burofa ahabw'okukoresa amaizi g'amarofa kandi nago barikugaiha omu myanya erikwerarikiriza. Emotoka tinyine emotoka mpango ngu neeza kutiina ebiina. Aa abaana abangye Grace ninga Brevin naataha. Nangwa nyowe mbe ntakamanyire obuhango bwakyo ahansi okwo. Na ningamba na Wasswa ndikugira nti mbwenu abaana baitu boona bakomanda. Ahabw'okuba waasanga omwana naiza akataho okwo amaizi akagakureetera omuka. Omukazi naaza aha iziba orinda ogume omuka orinda omukazi orinda amaizi baza kuhika basanga gaafuukuukire mbwenu nikyo kizibu ki twine eky'amaizi kunuya. Abatuura aba obwahati amaizi nibagaiha okuzimu omu kiina kiraingwa eki bamwe barikugira ngu n'okutamburiza amagara gaabo aha huuzi. Tutambura orugyendo ruhango nga tunoonya amazzi, oluusi omarayo esaawa esaawa nga satu namba ng'onoonya amazzi, osanga ente zigoonoonye, tunatera okusiiba enjala, bannange abakulembeze mutuyambe. Amaizi nigatubonabonesa titwine maizi, amaizi enjura ku erikuba etakagwire goona nibiba eryondo nitusiiba enjara tutakiine maizi abakurembeze bantumwe mutuyambe mutuheereze obuyambi. Ebyaro 17 nibyo biteganisiibwe eibura ry'amaizi eri kandi omu bindi harimu Kariro Town Council, Kenyerere, Kihumuro n'ebindi ogaitsireho n'amashomero. Eiziba eri nirisavinga tauni kanso yoona. Tauni kanso erimu seerizi 17 erikubandizibwaho n'egi eya Kenyerere, hariho Kihumuro, hariho Nkiro, hariho Kyempisi, hariho Kibisi Rushozi namba ibiri, Kibisi Rushozi namba emwe. Omu wiiki nitubaasa kukozesa lita 5000 mbwenu nitushanga ngu enshonga egi ey'amaizi neetukwataho munonga nkaitwe ab'eishomero. Tushanga ngu nitubaasa kutambura mayirizi ezikushika ezikurenga mayirizi 10. Tuganiireho n'abeebembezi ba disiturikiti aha nshonga egi kandi nibagira ngu endagaano y'okutimba amaziba baatandikire kugita omu nkora kandi babandiize omuri Kashagama. Twasaba omurimo guno era netuyitamu okugukora. Disiturikiti negutuwa era netukiriziganya nga byona byona ebiri mu agreement eno tujja bituukiriza. So ntererra contractor kurora nti omulimo gukozerwe gwenyini. Gashakwa Sunday Kabaragara William. Tugumizamu n'amakuru. Ba contractor abahairwe omurimo gw'okwombeka ebyombeko bibiri ah'eirwariro erikuru erya Mbarara baheebwa okwezi kumwe okuba baaherize omurimo ogwabakwatsiibwe. Ebyombeko ebirikugambwaho bikatandika kwombekwa okw'okubanza okw'omwaka 2024 barikwombeka ekyombeko kya kanyina itaano ekiriije kuba kirimu woodi y'abaana na kanyina ibiri ekya emergency. Omu kurambura purogyekiti za gavumenti, omuhwezi wa RCC ahabwa Mbarara South, Robert Kanusu ahaire aba Gesese Uganda Limited na GL Uganda Limited abahairwe omurimo ogu okwezi kumwe okuba bamazire omurimo gw'okwombeka gukareka kusyaraara. That you know what you're supposed to do and you have a schedule of how to deliver that work. I only ask the contractors to adhere to the project designs so that we get little issues with you. Lastly, timeliness of project implementation, especially with World Bank projects. And times have changed when you have to do work and remain there. Sente ezirikwombeka ebyombeko byombi ah'eirwariro rya Mbarara Regional Referral Hospital zikaheebwayo World Bank kandi omurimo gukatandika okwezi kw'okubanza kandi gukaba guri ogw'Okwikumi-n'ebiri omwaka oguhweire beitu ekitarabaasikire nikwo kushaba kubongyezayo ameezi ashatu agarikuha ebiro 30 Okwakashatu 2025. Last week I was checking on work done by UPDF Engineering Brigade in one of the health centers and it was just complete shoddy work. I tell you the truth. And I'm supposed to, remind, to return there with media such that we show the country that UPDF is not doing good work for us in Mbarara. After Katete Bridge, we go to Nyakayojo, it's just shoddy work. They're behind schedule, work which was supposed to be delivered in January. They're asking for another extra 6 months. Sam Buroro, project coordinator wa Professional Engineering Consultants, ayorekire okukwatwaho ahabw'okusyaraara okworekirwe aha murimo gw'okwombeka ebyombeko byombi ahari Mbarara Regional Referral Hospital. Let us be serious about the time management and communication. Then our work will be successful, or we shall see the progress of the site. We don't know how you are going to achieve it, but it needs to be free of defects. In case we find the paint peeling, we might be forced to ask you to do repaint of the whole building. Gashakwa Ali Waswa. Webale Ali. Abatuura omu tawuni kanso ya Rutete omu disitulikiti ya Kagadi biine amatsiko bwanyima ya disitulikiti okutongoza okukora enguuto ya kilomita 15. Enguuto egi neeza kugaita ebyaro nka Nyabwegereka, Kamaira, Kitegwa, Nyakashema, Siyoni na Nyaruziba omu tawuni kanso eya Kagadi. Oruguuto oru niruza kugaita ebyaro nka Nyabwegereka, Kamaira, Kitegwa, Nyakashema, Siyoni hamwe na Nyaruziba omu tawuni kanso ya Kagadi. Kandi abatuura nibagira ngu oruguuto oru rutwire nirucumbagiza entunguuka y'ekicweka kyabo na munonga omu by'emishuburo, okushomesa abaana n'eby'amagara. Oruguudo oru rubaire nitutuganisa omu bintu by'enturusya, omu bushuubuzi, tweze emisiri yiitu, oshanga twine okugirabya ahabw'emihanda mubi. Tubire turi kubi munonga, enjura kebiire erikugwa turikwenda kuza mu tawuni tubiire tutakuzayo. Amapikipiki gabire gatari kurabamu. Oruguudo rw'abaduhaye abagore baba barikuja kubyara, oruguudo rukabateganya, bamwe bakabyarira mu nzira, abandi bakaremererwa bikabazanira n'okufa inzira kubeera mbi. None turashemererwe cyane. Oruguuto runo rwija kukorwa ahansi y'entebeekanisa ya mechanized road maintenance. Ninyenda kusiima gavumenti ya Uganda kandi ninyenda kusiima ahabw'esente ezahiibweho ab'omuhanda ogu, kandi ninyenda kweyamya ngu nituza kureebeka ngu twarwanisa kureebeka ngu esente ezitiirwe aha muhanda ogu zabaasa kukora omuhanda nk'okushemereire. Twaronkinga oruguudo orukuhitsya kilomita 15 rwa miliyoni 7 kandi orwija omu bantu abakozi, abantu ba Rutete Town Council, abantu ba Kamayira n'abanyabwegyereka. Kandi mu kilomita 15 nituza kuba nitubaasa kukora heavy grading. Heavy grading nitumanyisa ki? Nituza kubanza twasaaha ekishaka kiri aha rubaju omu drainages, then twize omuhanda tugutakure na grader. Yosia Ndubwami, mukuru wa disiturikiti ya Kagadi ashabire gavumenti okwongyera sente disiturikiti ezikiri mpango okuzihwera kushoronzya emirimo kurungi. Ndashaba ngu biliyoni eraheebwa buri disiturikiti, Kagadi disiturikiti ngu ni disiturikiti mpango eine enguudo mpango, batuteekateekeho kutwongyera road machine endiijo n'okutwongyera sente ezindi kugira ngu coverage y'enguudo omu disiturikiti ebeho nyingi. Kirimu abantu b'abakozi kandi baine ebihingwa bingi, kwonka omuhanda ogu gubaire nigubateganisa. Beitu gavumenti ahabwa road fund ei yasindikire, twateekaho miliyoni 7 kureebeka ngu gwabonera. Disiturikiti ya Kagadi eine oburingwa bwa kilomita 307 ez'enguuto eza disiturikiti beitu biliyoni 1 okuruga omu gavumenti ya Rwangisiriza neebahwera kuhunduuza enguuto z'ebyaro ninga shi zeete community access roads. Gashakwa Thomas Tumwebaze. Webare Thomas Tumwebaze. Minisita w'eminyeeto n'abaana Balaam Barugahara ayehanangiriize abanyakigezi okuta amaani omu kuhinga omwani omu mwanya gw'okuhinga emiti ya karutuusi erikuheza ekoomya eitaka ryabo. Minisita agambire obu obwabaire ari omu kiteerane ky'eminyeeto ahabw'ekyanga ekya Kigezi ekibaire aha kishaayi ekya Kakatunda omu disiturikiti eya Rukiga. Minisita Balaam Barugahara obaire ashendekyereziibwe Dokita Sylvia Arinaitwe Tumuhairwe baakiirwe enkuyanja y'abantu okutandikira Mahanga mpaka aha kishaayi kya Kakatunda omuri Bukindo omu disiturikiti ya Rukiga. Na bwanyima, Minisita Balaam Barugahara agambiire enkuyanja y'abanyakigezi ngu amaani bagate omu kuhinga omwani baruge aha miti ya karutuusi erikwomya enshozi zaabo. Of coffee. 1 kilo of coffee now costs 12,000. Implying all Bakiga, if you have planted coffee, you can earn more money than the money you're earning from that eucalyptus. That kalitusi is drying your land, your hills. Dokita Sylvia Arinaitwe Tumuhairwe ahamiize minisita ngu batandikire ehururu y'okubyara omwani n'okushomesa abantu oku bakubaasa kugwongyeraho omutindo. Twizire nitugaba omwani buriika ebiti 50 kandi abarikwenda n'omwingi turikugubaha. Route ei twabandize kukoresha egi emyani egyo yatiireho ebijuma. Dr Arinaitwe naagira ngu baherize kutaha akabokisi k'okubiika sente ak'abakazi n'abashaija kandi eminyeeto giheerize ekyoma ky'okwatuza obwana bw'enkoko oburikuhika 2000 omurundi gumwe. Kyangaronsa niija nyekoreire eminyeeto ya Rukiga nagireetera hatchery. Hatchery eri aho eri automated erikutondora enkoko 2000 each route. Abashaija, abakazi, bodaboda. Omukoro gubaire gutebeekanisiibwe orikukurira eminyeeto ya Patriotic League of Uganda ahabwa Kigezi, Gloria Kamusiime. Kandi twine omugisha, Sylvia agizire ngu naza kukwatira eminyeeto ya Kigezi region yoona, tiyashorora ya Rukiga yonka, yagira ngu naza kukwatiraho aha minyeeto ya Rukiga yoona. Orwaba orutari rw'okubanza omu Rukiga kuheerezibwa disiturikiti kandi n'omugisha gw'omutaano kugira ngu twagye oruteerane nk'oru. Omu kyanga kya Kigezi, disiturikiti ya Rukiga n'emwe aha za disiturikiti ezikirizeyo obworo n'abaana okuruga omu mashomero n'abaishiki okushwerwa bakiri bato beitu bamwe omu beebembezi nibagira ngu eki kiine kuronderwa omubazi. Gashakwa Erias Rutugusa. Webare Elias Rutugusa. Twaza kuhumuraho tugaruke n'ekicweka ekya kabiri. Are you in panic? Or you're afraid to make a move? Don't worry. With Kazire Red Tonic, you will put her in red moments. And with Kazire Power Tonic, you have your game powered. Enjoy Kazire Red Tonic and Kazire Power Tonic, the natural organic products. Kazire Power Tonic, made from nettle tea, ginger, grapes, and honey. Kazire Red Tonic made from watermelon, pumpkin, grapes, and honey. Power your game and ignite her happiness. Otwire oine ekyetengo ky'okushoma obunaasi, obuzaarisa, Evelyn Health Training Institute, Mbarara City, eishomero eririkushomesa obunaasi, obuzaarisa aha rurengo rwa saatifiketi, Diploma in Nursing and Midwifery, niriza kukuhwera. Eishomero eri nirishangwa Kakiika omuri Kyamugoranyi ahari Mbarara Community Hospital. Ija oyetungire obukugu. Okuhandiika abeegi abasya kuriyo nikugyenda omu maisho aha ishomero. Ebirikukiraho teerera. Nooti 72 84 13 65. Ogambe na Academic Registrar, Evelyn Health Training Institute, Mbarara City, Improving Community Health. Nyowe ebi tinkubyenda. Mpa enkoni. Mpa enkoni. Yaakweha otamwiha omu muudu, nookora ekihikire waanywa mpa enkoni. Waanywa mpa enkoni nooshumurura okushemererwa, ohurira obunuzi n'obusingye. Nooyenda kucamuka? Mpa enkoni. Eriigyenda, eki nikyo ky'okunywa kyonka. Mpa enkoni neekuha amaani ohindike omushaija nyaishaija. Mpa enkoni ni rukundo n'obugwagye. Terikuteeza hangova nari shi okuteerwa omutwe. Siyinza kutambura nga sinywedde ku mpa enkoni. Kwata nawe nywako. Tunga ecupa yaawe hati omu maduuka agakuri haihi n'omu mabaara goona omu ihanga. Iwe omushuubuzi, teera aha simu zaitu ezi. Mpa enkoni, waakinkoreire. Osmosis again. Osmosis try to pay. Money wasn't enough. He checked every pocket. Money wasn't enough. Osi, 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 we sorting it. With the momo, with the momo, we sorting it. Osmosis checked again. Money still not enough. He looked everywhere. Hey, but Chief, what is going on? Osi, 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 we sorting it. With the momo, with the momo, we sorting it. Sente zawe zazitakumara wesotinge na MTN MoMo. Kozesa MoMo app ninga shonyege *165 *5# ukongeraho na MoMo advance kandi oshashure bills, osindike sente ninga shogure bundles. Ekiro kisisire kireje Rosfom nempaka sheshe karungi Tokura obusasi mukasheshe nikukumasaginga omukiro kyona. Werarire nk'omwereere n'omufaratsi gw'omutindo kandi niguhangara omugongo omubiri ogurikushasha okubyamagye kigambe bakuha eki orikwenda. Resfom, ensi y'ebiroto birungi. Manager, ogitwa wagitwa konka abantu mu kidara kabatakagiiremu, MC takaizire, DJ acumwe nawe nawe yaringa ebyoma tugumisize shanka ibiri. Bantu mwareka turuge omu muzaano tugume tukwate sha twagamba sha 7 zibe sha 7 tukizana ngu okushara keki ni sha 7 nizezi zenyine ndiyo ninshara keki tukaza kunywa embogo. Nawe mpensi yona nesente konka ntanywire embogo, ninkushekyerera ninkuteganisa wena ninyenda embogo yonka. Oine embogo kanaba murungi ayibambe nenkorera ayi mukama wanje okagaruka meshahara zanje. Tumu Medical Institute erashangwa muri Rugongo, Karungu, Buhweju District. Barakira abeegi aboojo n'abaishiki okwija kushoma certificate y'obunasi nursing, certificate y'obuzaalisa midwifery, diploma y'obunasi extension, diploma y'obuzaalisa extension. Itendekero rihandisibwe mu bwijwire omu ministry y'ebyobwegyese n'emizaano kandi gire na center number okuruga mu UNIMEB. Eitendekero ryine entandisa bw'obuheereza obu, Skills Lab eijwire eby'okushomeraho, abashomesa batendekirwe gye, library eijwire ebitabo, intaneti na Wi-Fi ya busha bw'abeegi na staff, eigwariro ry'okuragurira abeegi baagwara, entambura ya busha bw'abeegi baaba barahuumura na baaba barahuumuruka, ebyokurya biri fureshi kuruga mu faamu z'eitendekero. Abeegi boona baratunga oburaaro bwa busha. Omwanya ni muhango kandi gweherereire ahabw'abeegi kushoma kurungi. Abeegi abarashoma saatifiketi barashashura siringi milioni 1,050,000, aba dipuloma bashashura siringi milioni 1,400. Okumanya ebirakiraho, teera 075 75 73 11. Excellent innovation and diversity in health. Skylight Hotel ereetsire obuheereza bw'omurembe omuri Mbarara City ahi barikuheerereza burekifasiti nk'akatogo, omuleti, rolex, shumbusha, chapati, chai y'amate, ey'omukaru, akatunda k'omurembe n'ebindi. Biineyo na kyamushana erikutandika shaaha 6 z'eihangwe. Nibateeka enkoko, embuzi, ekyenyanja, mucemo, obushaza, akaro, ekitookye, ekyozi, emondi, greens, obutura, eshwiga kandi ekyokunywa nikigyenderaho. Hey! Manya baine oburaaro burungi bw'omurembe aha beeyi nungi kandi waraara Skylight Hotel Mbarara City, breakfast n'eya busha. Baine rooms eziri self contained, DSTV, security eri gye kandi parking neyemariirira. Baine ebaara y'omurembe, pool table, sauna na steam bath hamwe na conference hall. Skylight Hotel neshangwa omuri Mbarara City wahingura kakye aha Vision Empire oruguuto orwatoora Katete. Ijuka ngu nibo ba dayirekita ba Skylight Hotel Rukungiri. Ebirikukiraho teera nooti 779 18 58 38 ninga nooti 7 nooti 6 36 36 33. Rwashamire Vocational Institute itendekero ry'amashomo ga bizinesi na technical studies nka National Diploma omu Human Resource Management, Public Administration, Guidance and Counselling, Computer Science ningashi IT, Records Management, Accounting and Finance, Business Management, Journalism, Tourism, Building Construction, Electrical Installation, Mechanics, Plumbing hamwe n'agandi maingi. Amashomo aga goona nigabuuzibwa ebitongore nka UBITEB, DIT hamwe na Makerere University. Rwashamire Vocational Institute twine in service, pre-service hamwe na short courses. Nitushangwa Rwashamire Town Council aha ruguuto rwa Ntungamo Rukungiri kandi okwehandiikisa nikugyenda omu maisho. Teera enamba z'esimu 0772 96 90 51. Kwonka Igabo banka ni nungi munonga enyambireho kumpeereza sente okutunguura bizinesi zangye. Zitambwire gye egyo banka ni nungi teyine enshonga. Mbwenu baakasitoma baragikunda mugihagire eboneire munonga n'ebi byona okubigira ni Igabo niyo enyambire okubona aha sente ezi zoona ezi nyine. Mwebare mugumizemu n'obuhagizi bwanyu. Igara Buhweju Tea Farmers Sacco, Igabu, eizire okukuhwera omu kutunguura entaasya yaawe. Tushangye Butare, Kyamuhunga, Bushenyi District ninga omu mataagi g'eitaaga. Buhweju na Kanunka Branches omuri Buhweju District na Kagarama Branch omuri Kagarama Town Council, Ntungamo District. Teera nooti 786 nooti nooti 13 nooti 2. Hays Recruitment Experts, Jobs Abroad n'amashemererwa maingi nitutabarutsya abo boona abaatungire visas kandi nitumanyisa abantu mwena ngu emihendo yaitu tugishazireho mpaka ahari shiringi 2,900,000. Visa na air ticket byona bihwire kandi nitukyenda abantu baingi abashaija n'abakazi, aboojo n'abaishiki emyaka 21 okuhika ahari 45 okukorera aha kyayi ky'enyonyi Dubai emirimo nka customer service, airport security, aviation stewards, check-in agents, landing ground guides na aircraft cleaners. Okwehandiikisa n'okwa busha, free registration, aha mataagi gaitu goona. Esimu, 074 0 1 2 3 4 5 6 ninga 074 4 4 4 5 5 5 5 ninga 074 0 0 0 1000. N'amakuru enkuyanja y'abantu bayeshuka omu kishaayi Kakyeka aho omu rurembo Mbarara okwetungira emirimo y'aheeru y'eihanga. Aba nibaza kutwarwa omu mahanga nka Dubai, Qatar, Abu Dhabi, Saudi Arabia hamwe n'ahandi. Abantu nyamwingi bayeshuka omu kishaayi Kakyeka okwehandiikisa okutunga emirimo aheeru barikurabira omu kitongore ekirikutwara abantu aheeru ekya Hays Recruitment Expert Uganda. Tuhandiika buri izooba, so hari abatabaasize kwehandiikisa eri izooba, okwehandiikisa nikugumizamu aha offices zaitu. So aba kunuya muze aha regional office aha kizimbe kya Amazon mugumizemu n'okwehandiikisa. Abakuba batehandiikiise eri izooba bataabaasa kwija eri izooba nimubagambire. Kandi nitukyetaaga abantu baingi munonga munonga koz emirimo twine mingi, okuregisitaringa kwaitu n'okwabusha aha mataagi gaitu goona, aha mataagi gaitu goona. Ninza kubashomera enamba erabaase kubanguhira okukwata, ziro mushanju ina ziro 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 emwe ziro ziro ziro. Boaz Ahabwe, Managing Director wa Hays omuri East Africa, Yashoborora ahabw'enki bagira okuhandiika abakozi okw'omutaano. Ogu n'omurundi gw'okubanza kukora eki omuri Burengyerwa-izooba ahakuba tushangire ba clients baitu abaana baingi abu turikutwara kandi ababaasize kwegasira nibaruga omu kicweka kya Burengyerwa-izooba. So twasharamu nka tubasye obuheereza haihi tubeegyese n'ababaire batarikumanya kandi bafuneho emirimo ahakuba hati emirimo ni mingi omu UAE naddala aha kishaayi ky'enyonyi. Amahanga agamwe bakagaemereza nka Pakistan n'agandi agaabaire nigatuheereza abantu baingi kukirayo. Kampani ya Hays yaamara emyaka munaana kandi niyo erikukizayo kutwara abakozi aheeru kandi owaabo tihabayo abarikwetomboita. Nibahurira engambo, abaana nibabonabona n'ebindi bingi nk'ebyo. Kwonka eihanga erya Dubai, erimu kweta eihanga erya Dubai erya United Arab Emirates, niryo ririkukizayo obusingye omu nsi yoona. Omwana ku arikuhikayo, ku arikuza kuruga aha agyenda aine omurimo, aine ahu arikuza kuraara, nibaraara omu apartments ezi otarikubaasa kushanga n'aha omuri Mbarara. Baine amaizi, baine ah'okuraara, baine emotoka ezikubiiha aha murimo n'ezikubagarurayo, baine uniforms, nibari gye munonga munonga. Nikyo orikureeba abaana baingi abarikugyenda nibagaruka aha omu kihuumuro bagarukayo. Tokashanga omwana ngu arugiireyo kimwe ahakuba nibabaha omushaara gwabo omu bwire, sente ezi twamugambiire arikuruga aha nizo ezo tizirikuhindukamu. Okuhandiika abarikwenda kukora aha bishaayi by'enyonyi, abakuumi, abarikukora omu zaahoteeri, ba housemaid, abavugi ba piki n'aba motoka hamwe n'endiijo mirimo n'okwabusha omu kitongore eki kandi omuntu we n'obu barikuza kusindika aheeru nibaba bamutungiire omurimo hamwe n'omushaara. Itwe titushaginga sente z'okuregisitaringa ebyo kugira ngu oije oyehandiikise then tube nitukurondera omurimo ngaaha. Waaza kuruga aha kweitu noogyenda n'omurimo omurimo nigwaguriho twakukweta omurimo nigwaguriho okora interview tumenya sure ngu nitutwara abantu aba abari kuhikiriza ebyetaago by'omurimo oguriho. Ijuka ngu okuhandiika abarikuza kukora omu mahanga g'aheeru okurabira omu kampani ya Hays nikukigyenda omu maisho aha ofiisi zaabo zoona ezirimu eya Ruba omuri Kampala, eya Mbarara erikushangwa omu Amazon Building, eya Mukono, Gayaza, Jinja, Nansana n'omu mahanga agandi nka Kenya hamwe na Tanzania kandi nibakora kuruga Orwokubanza mpaka Orwamukaaga. Ahabwa TV West ndi Aidan Bataringaya. Webare Aidan Bataringaya. Minisita Godfrey Kabyanga ori State Minister wa Kanyabwengye n'okuhabura eihanga ashabire Uganda Development Bank okushagika eby'oburambuzi omu disiturikiti eya Kasese. Minisita abaire ari aha mushomo ogw'abanyamakuru, abantu hamwe n'abeebembezi aha kubinga obworo kandi gukoreirwe aha itendekyero erya Bwera School of Nursing and Midwifery omuri Bwera, disiturikiti n'eya Kasese. Minisita Godfrey Kabyanga, ori State Minister wa Kanyabwengye n'okuhabura eihanga, ashabire aba Uganda Development Bank kushagika eby'oburambuzi omuri Kasese n'ekigyendererwa ky'okugita aha mutindo. Tourism here is picking up and I would like to ask you to now consider tourism projects so that next time you log in Kasese you see UDB launching its performance, you see the Tusker Lite, Rwenzori Marathon, so many things, good things only. Minisita Kabyanga hoona ashabire abatuura okwejumbira omu puroguraamu za gavumenti ezigyendereire okurwanisa obworo omu byanga byabo. Sometimes the problem which we have is people lack knowledge and and that is what is getting us off. People don't have the knowledge, they don't know that they can get funding from UDB and therefore now I think next time when you come you should tell us we mobilize the population. Our appeal is that government should continue to capitalize UDB, which I call the People's Bank. Because we believe when we have more money, and then we have more services. Allan Joshua Mwesigwa ojwekiirwe omukuru wa Uganda Development Bank naagira ngu bagyendereire kutunguura emishoro ya gavumenti kurabira omu rooni ez'amagoba makye. Upon successful implementation, they will generate an additional output value of 9.3 trillion, and these projects will be profitable. They will generate a profit of about 1.7 trillion. Gashakwa Muhanguzi Gilbert. Webale Gilbert Muhanguzi. Bakuru b'amashomero n'abazaire omu disitulikiti ya Bushenyi bahigirwe okwemanyiiza okwongyera Ruhanga abaana baabo aha kutandika kw'omwaka, na munonga abo abarikuba bari omu bibiina eby'akamaririzo. Okushaba oku kukoreirwe aha mukoro gw'okushabira abeegi ab'ekyamushanju aha ishomero rya Parental Care omuri Bushenyi. Hono omushomo ogu Parental Care Bushenyi ekizireho n'okusiima Ruhanga ahabw'okusinga disitulikiti ya Bushenyi yoona hamwe n'okuba eya kataano omu ihanga ryona omu bibuuzo by'ekyamushanju ebiherize kushohora. Most people realize that, oh, remember to dedicate their candidates when they are just left with 2 days to sit for the exams. But I'm really happy that these children are dedicated before God to start their candidature journey at the very beginning. Provide education to your children. The only thing, the only tool you can give to your children is education. Continue supporting your children. The secret is knowing God, asking God. When those children, somewhere, when they are there, most of us don't sleep, don't eat. We have to fast for them. Every morning we have to telephone and you pray for them before they go for doing any activity. I can see how happy you are. Wonderful. Wow. Bakuru b'ishomero rya Parental Care Bushenyi bagambira aha bukoryo oburikubahwera okukora kurungi. Our day for fasting for P7 is Wednesday. Whoever is fasting on Wednesday is fasting for P7 only. If you want fast for your own things, use other days. We are instilling discipline in our children through the Word of God. We usually have memory verses for the day, we have memory verses for the week, because that verse goes far beyond you, the teacher. Parental Care Bushenyi ishomero eri niriija kujwekyera amahanga 5 ga East Africa omu mpaka z'okugamba gye Orungyereza n'okuhajaana omu ihanga rya Germany okwezi okurikwija. We believe that the government cannot actually have, that the government cannot have money to transport these people from Kampala, where they have been, to other areas. We are not really trying to we are not trying to we are not trying to unemploy people who are in major industries, but to un, to reduce the number of people who are actually not doing anything major. Hoona nabwo niryija okujwekyera Africa yoona omu mpaka za music, dance and drama omuri Chicago, America. Gashakwa Michael atwakire. Webale atwakire Michael. Twaza kugaruka, tuhumureho nitugaruka. Oyina omukoro nk'embaga y'okugaitwa, okwingira, graduation, okusiima, enkiiko za AGM n'emikoro endiijo yoona, Abatina Events bakureetera obuheereza bw'orurengo rw'ensi yoona obwa decoration, mega tents hamwe na tents z'ebika ebindi byona aha kasente k'ensheko. Tina Events nibashangwa aha kyombeko ekya Central Market, room namba 17, ahari Mbaguta Street omuri Mbarara City. Okumanya ebirikukiraho, teera 0776 55 99 44. Tina Events, nitwe twenka omuri Burengyerwa Izooba abaine obuheereza bw'omurembe. Kwonka shi muzeeyi, ka niiwe okira kweshongora, totuteererayo kamwe? Ikyenda ngu onywe kabiriti Ikyenda ngu onywe kabiriti Wamara kunywa kabiriti Nohurira waaba kurungi Amagara goona waaba kabiriti Ikyenda ngu onywe kabiriti Buri muntu nagibuuza Ikyenda ngu onywe kabiriti Ahabw'okuba eine waaka Wamara kunywa kabiriti Nohurira waaba kurungi Amagara goona waaba kabiriti Kabiriti Energy Drink orakacunchumura kanywe karakumaririho kandi karanywebwa buri muntu weena. Abarenda kushubura kari omu maduuka n'omu masupamaketi goona omu ihanga. Teera esimu eya 0775 9 92 45. Bumbeire Secondary School Day and Boarding erikushangwa Bumbeire, Bushenyi District ekwiniire obwegyese burungi kandi bw'omutindo gw'ahaiguru. Baine abashomesa abatendekirwe gye. Abeegi nibahikira aha idaara ry'ahaiguru buri mwaka. Ni rimwe omu mashomero agarikwija geebembeire Bushenyi District. Bumbeire Secondary School eine library na laboratory na computer lab zirikwemariirira ahabw'abeegi kandi ziri aha mutindo gwa Ministry y'eby'obwegyese. Bumbeire Secondary School eyehandiikiise na Ministry y'eby'obwegyese baine UNEB Centre Number. Emyanya ekiriho okuruga omu siniya y'okubanza okuhika omu siniya ya kana. 2025. Kumanya ebirikukiraho, teera. Nooti 7 7 39 21 23. Ogambe na Dayirekita, Mister Barahuka Denning. Lyantonde School of Nursing and Midwifery nibeeta abeegi mwena abaherize siniya ya kana hamwe na siniya ya mukaaga kwija kwehandiikisa ahabw'amashomo ga satifiketi hamwe na dipuloma omu bunansi, obuzaarisa hamwe na lab technology. Omwegi orikwenda omwanya oshemereire kuba ohikire okubara, orujungu hamwe n'ebya sayansi kandi orikwenda kushoma dipuloma oshemereire kuba nooba oine satifiketi. Ishomero nirishangwa Lyantonde aha ruguuto Nyigyendwa orwa Masaka Mbarara. Nituza kugaba hafu basare kuruga omu Bwakabaka bwa Buganda. Okumanya ebirikukira aho, teera nooti 756 43 94 10 nainga nooti 786 73 75 39. Mommy. Yes? At school, abalala baba ne Everyone crunching, crunching. Nange ku mulimu nga nkola. When I'm watching my kazannyo. Ndabye mu bag ya daddy. Anti ku highway nga nvuga sisumagira ekyo sure. Ii, kati nange bampakingire Sam's. Hani omwana muwe. Get your favorite packet of Psalms from a shop or supermarket near you and crunch. Get yourself a packet of Psalms and start crunching. Psalms, taste the difference. Muzeeyi gwabadde omulwadde kati oli ku ndongoozina. Nanywedde kano ka Aluvera Sauda drink. Ha, ha, kino kigaji kyaffe kyennyini kati ndi katyebule. Mutoolo, ah, okololakololo okotyongoka kwata kano. Muzeeyi kano bakayita batya? Pineapple Sauda drink kakamuddwa mu naanansi. Bojo. Mutoolo va mu bya bojo tugende tulabe Kakiga. Bangambye omubiri munafunafu Kakiga talina maanyi. Kakiga bangambye tolina maanyi. Ye naye nenfuna ow'amaanyi. Butamu Miracle Soda Drink. Eh, n'abawala nabo banywa obutamu. Nahati tokikirize ngu Rika ashemereire kutandika kwega hati shorinzire ngu abanze yamera oruju. Ahari Aliana Junior School twehireyo kutebeekanisa n'okwegyesa omwana waawe tukamushomesa kandi tukamugunjura kurungi. Twine nursery na primary. Okwehandiikisa ahabw'omwaka gw'enkumi ibiri na makumyabiri n'etaano kuriyo nikugyenda omu maisho aha mbuga nkuru z'ishomero Rwebihuro Cell, Korano rya Town Council, Mbarara City. Abashomesa bitu n'emirya abaana nibareebererwa kurungi kandi ebyokwerinda bimemize enshonda zoona nangu n'ebisare by'ishomero nibibaasibwa buri omwe. Okwenda kumanya ebirikukiraho, 0767 99 27 87 na 0746 93 78 91. Aliana Junior School, a great start. Nitukwanjurira Mbarara Institute of Health Sciences and Management, eishomero ryonka erikyasingireyo okugunjuura abashaho hamwe n'abazaarisa aha rurengo orwa certificate na diploma omu Diploma in Medical Laboratory Technology, Diploma in Medical Records and Health Informatics, Diploma in Pharmacy reero bagaruka bashomesa Certificate in Nursing and Midwifery. Eishomero eri riine Medical Laboratory erimu ebyoma nibireeba nk'omuntu, Raiburare ey'omurembe, kompyuta z'ekika ky'ahaiguru kandi eby'emizaano bakabiteekamu amaani kare. Kandi eishomero eri rihamiibwe minisiture ey'obwegyese na Ministry of Health kandi baine baasi rugogoma ey'okutambuza abeegi, ebyombeko eby'omurembe hamwe n'omwanya rugogoma gw'okushomeramu ebitabo ogurikureebeka kurungi. Nirishangwa aha nguudo nyeigyendwa eya Mbarara Isingiro otakakira omu tahuni ya Kaberebe. Okumanya ebirikukiraho, nooti 772 67 32 61. Mbarara Institute of Health Sciences and Management, we strive for quality health. St Agnes Girls School. St Agnes Girls Secondary School niryo ishomero rya A-Level yonka ry'abaishiki kandi ery'omuntu buntu omu Uganda yoona. Nirishangwa mita 100 aha ruguuto nyigyendwa orwa Bushenyi-Ishaka haihi n'amaduuka ga St Kagwa. Niryakiira abeegi ab'ediini zoona kandi ritwire riri eky'okureeberaho omu kukora gye ebigyezo bya siniya ya mukaaga omu myaka 19 ei ryamara omu buheereza. Eishomero riine obuheereza burungi nk'abashomesa abatendekirwe gye, securite ni nungi, nibarya gye, baine emicwe mirungi erikukirayo, baine amashanyarazi, amaizi agarikumara hamwe na DSTV. St Agnes Girls Secondary School baakizire kwejumbira munonga omu by'obwegyese hamwe n'eby'emizaano nk'omupiira gw'ebigyere ogw'abaishiki, ogw'engaro, ogw'ekitimba, okweshongora hamwe n'endiijo mizaano mingi. Manya ebya St Agnes Girls Secondary School tibikuhwayo. Wenda kumanya ebirikukiraho, gamba na Headmistress ha simu 0 782 46 57 36. Olususu lwo lusiiwuukirira, lukalaakala oba lusumbuyibwa endwadde eza buli ngeri? Okuluwonya, Franklin Zabojeri gw'olina okwekwata. Mulimu ebikolo by'eddagala ery'obutonde ebirikuuma. Franklin Zabojeri ye yekka asangibwa mu supamaketi ne mu maduuka gonna. Omusuubuzi kuba ku 0702 222 739. Olina omutwe oguluma, emimiro egiruma, ebinywa, amannyo oba omusujja? Waliwo Kirama Plus. Kirama Plus lw'amaanyi ku bulumi n'okukuyamba ku mbuto eziruma. Asangibwa mu maduuka agatunda eddagala wonna mu ggwanga. Kirama Plus takkirizibwa baana abali wansi w'emyaka 12. Obulumi bwe bweyongera, genda olabe omusawo. N'amakuru. Za SACCO omu disiturikiti ya Mitooma zahabwa okwongyera obuzoora maisho aha sente z'abantu na munonga okuzikuuma obutaziiba okukira baaba nibazitambuza barikuziiha omu mwanya kuzitwara omu mwanya ogundi. Ebi byagambwa eriizooba aha mukoro ogw'okwanjurira ba memba ba Mitooma People's SACCO omu tauni eya Mitooma motoka ensya ei baguzire. Emotoka egi erimu obwoma oburikubaasa kuremesa abashuma kugiiba kandi n'ey'omurembe. Obu n'obuhangazi. Orders mwena ahabwa achievement y'emotoka egi mukureeba eturi enyima kandi ei tukuteekateeka ngu n'ekukora kurungi emirimo ya SACCO, esente z'abantu zibaire niziba ziri aha risk, movement na n'okutambura oreeba nitwerarikirira abashuma kwonka obu twabona egi emotoka nimpamya n'ekutukorera kurungi emirimo erimu security, erimu devices za tracking. Nkaine manager ogu entunga tahi twahika ntitwahwa miliyoni 2 omu kamotoka katu kakye nka kari timwe tukaguja ekyabo tibakagamba ki tukuja tutagamba twazisya aha kwonka kunkureba kutwazisya aha kagira nti ntowa ahiguru yagira ki yakora nitwa nitwe miliyoni 100 miliyoni 50 kwonka mwe mwine emotoka nk'egi naho kugira ekyabaho ati somo abantu mwamugize ki nimwe nimwefo. Aba Mitooma People's Sacco. Nibagira ngu ekigyendererwa kyabo n'okwenda kuhika omuntu w'ahansi bakamwihayo bakamutunguura. Emidoma twakigaruka enyima. Bo ab'okugamba nibaguma nibagamba, itwe nitugira ki? Itwe nitusindika. Ahabw'okuba baagamba watetebuka wagaruka enyima, ebintu by'abantu noobiteera nkahi? Noobiteera ahansi. So mbwenu omugyenyi mukuru itwe twehaireyo kugira ngu tukore Emidoma People's Sacco. Araagambe naagamba, itwe nitugira ki? Nitugumizamu kandi omuntu wa butoosha naaba naamanya eki arikuza kugobera omu Sacco. Kandi obu naabaire turi omu Sacco bakaba nibatugambira ngu the biggest bank in the world is a Sacco and it is in India. Ahabwa India kugira population mpango, India Sacco yaayo emwe niyo erikukirayo omu banka zoona n'ezo ezi orikureeba za Stanbic n'ebyobwo bwona n'obwana. So nikiba nikimanyisa ngu hati Sacco yaitu yaagumizamu omuhanda ogu erimu, nikyoreka ngu it will develop to higher heights. Ku bakuba nibagura nk'egyo emotoka, nambwenu mbaire ninshaasha oku mubaire nimureeta esente zaitu. Hati waakugura emotoka okagura nk'egyo okaba niyo waareetamu esente. Ahabw'okuba turiyo buri tekinologye neezaho eguma nihazaho ekindi. Nikimanyisa ngu omuntu arikwenda kukwiba naayanguhirwa. Kwonka waaba oine emotoka mpango kandi erikuvugwa sipiidi y'amaani, nikimanyisa ngu n'obu okubwe n'omushuma, noobaasa kuhendera omwavoidingire. Entaaniso eri ahari Mitooma People's Sacco n'okugira ngu nibaheereza looni aha nshaagi nkye munonga. Motoka ngi yaija, banka ngi bagyombekire. Ninteekateeka ngu twakuza omu rukiiko nitwija kuba nitugitaaha. Reero opposite ninyowe nyine oku bakukora. Nambwenu na ningira ngu abantu abo tutakarugira aha tubateere omu ngaro egyo eshaaha ebi bakozire. Ninkiririza omu kukora. Waareeba ekintu kirungi, haine ekirikuba kiri enyima. Na waareeba egi ensi oku ehangirwe, Nikyo eki twikiririza n'omuri Ruhanga n'obu tutaramureebire. Ku okugireeba omanya ngu kweri haine owaagizire ata? Owaagibumbire. Mbwenu ku tukureeba ebirikubaho aha emotoka n'ebindi n'oku mukutambuza emirimo, tumanya ngu enyima y'ekyo hashemereire kuba haine abantu ab'okugira bata? Ab'okukisindikirira. Niinyenda kusiima boodi, niinyenda kusiima sitaafu. Mitooma People's Sacco neeha looni zitari zimwe na zimwe aha magoba makye. Tushabira ingini yaayo, tushabira emipiira yoona, tushabira abaraaze kushutama omunda omu, ai Mukama. Gashakwa Michael atwakiire. Webare Michael. Reka tugaruke tuhumureho twije n'amakuru ag'eby'emizaano. Bunyaruguru Development. International University, we offer various courses in business, education, humanity and social sciences, information technology, journalism, nursing and midwifery, plus complementary and alternative medicine. The school is equipped with a well stocked library, computer lab, and different science laboratories for research and experiments. We offer full and half bursaries for students who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Enroll now for your degree, diploma, or certificate studies. Contact or WhatsApp us on 0700 670 691. Here's your chance to win school fees for your child for a whole year. Just pay school fees using Momo. Nkowe High School nawana tufunyewo omuwanguzi owa MTN Momo yewangudde school fees ez'omwaka mulamba teebereza owulira otya mu mutima kati Bannange essanyu lye nnyina lya mwoki wa gonya njaganya ng'owamali bw'alonze erinnyo. Ekiki? Nze ani awangula school fees? Eza Momo. Eza Momo. Ez'omwaka Okumala mulamba. omwaka mulamba ndi musanyufu. Oh my goodness. Bannange MTN mwe neyanza neyanzeege. Wangi? Mwebale nnyo mwebalire ddala. Nkubiriza muzadde munnange yonna gy'oli. Wallahi sasulira school fees ku Momo Pay. Dial star 165 star 80 hash. Select option 2 for school pay. Select option 1 to pay school fees. Enter the student number and amount and approve the transaction. You will now enter the draw to win school fees for your child for a whole year. Hey kids, we're going to count today. 1, 2, 3, 4, 5. Enjoy 5 ways to love your baby, smoothen and protect your baby's skin with 5 new gentle formulations. Original to nurture your baby, aloe vera to protect your shibubu skin, cocoa butter to comfort your pinku, mild scent to soothe your little one, and avocado to soften your buju buju skin. Available in all supermarkets, retail shops, and cosmetics shops near you. Move It Baby Jelly. All All day confidence. Looking for instant excitement? The Uganda National Lottery Spin for Cash game is now available online. Wherever you are, you can join the excitement for just 500, 1,000, and 2,000 Uganda shillings. Don't miss out. Register now on www.nationallottery.go.ug for a chance to win your share of 2 billion instantly. What are you waiting for? Play Spin for Cash now, anytime, anywhere. Ituba is the proud operator of the Uganda National Lottery. Uganda National Lottery. Dream, play, win. Participants must be 18 years or older. Play responsibly. The Uganda National Lottery is operated by Ituba Uganda and regulated by the National Lotteries and Gaming Regulatory Board. Ebyemizaano tiimu ya Gulu University eriizooba yasinga tiimu ya Kampala International University na goolo emwe ahari busha omuzaano ogwazanirwa omu Ruguru. The game, this game we played because we have been dreaming for this win. But now we lost from, from that side of KU and we, we came back, we prepared for this win. And we know in our group, we, the group is still open because we, we need to go there first Bugema, we get the 3 points, we go to 10. I'm sure if, if, if KU beat KU, beat KU, we go top. What we are fighting for, and we are hoping to go and be to lead, to lead the team. Njagala ogamba nti nno abalenzi bange mbadde mbesiga nnyo era nga tubadde ne chances ezisobola owangula omupiira guno naye tetuzikozesezza kuba chance tuzifunye era abawagizi kyemmanyi ne ba opponent baffe bavuddewo bakkiriza. Muganda g'ebyemizaano emizaano y'empaka eza liigi ya Bungereza yazaanwa eriizooba tiimu ya Manchester United yagumizamu kukora kuba omu mpaka ezi bwanyuma y'okuruga enyuma kugwa kikazi na tiimu ya Everton na goolo ebiri aha zindi. جول بيتو جول بيتو جول بيتو جول لصالح ايفرتون. اخذ ورد كرات بالرؤوس لعبت اربع ولا خمس مرات بين المدافعين والمهاجمين ووجدت بيتو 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 يسجل الهدف الاول لايفرتون في الدقيقه العشرين. 1-0. الحكم يطبل. اوي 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 تسديده وجول. يا سلام عليك يا دوكوري. جول. هو الذي كان في الانطلاق، هو الذي كان في الوصول. خطأ هذه المرة من أونانا وجاء الجول الأول الثاني لعناصر نادي ايفرتون في الدقيقة 33. خطأ فادح. بعث المباراة من جديد. برونو جول. فرنانديز يعيد الامل لاموريم ولمانشستر يونايتد والمباراه تولع في ال20 دقيقه الاخيره من عمر اللقاء. 2-1 صارت النتيجه الان. برونو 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 جول. سادس اهداف برونو فرنانديز. خطيره الكره وتسديده جول. اوغارتي يعدل النتيجه للمان. عندهم سبع ارواح هذو مانشستر يونايتد في اتعس الظروف وفي اضعف احوالهم واسوا احوالهم يعود مانشستر يونايتد ويعدل النتيجه بفضل اوغارتي في ال10 دقائق الاخيره من عمر المباراه. Ag'ebyemizaano nigo twatwinire kandi nigo gahenda.